Helo Caersalem, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Third week in a row, dwi yma. Ond tro yma i jyst dweud diolch huge i pawb. Nath gyfrannu at Sialens yr ieuenctid, Sialens 24, i godi arian at 24 miliwn o bobl yn Iemen sydd angen adnoddau brys ac pobl o gwmpas y byd. Ti off yn dynnu gwaith nhw. Felly diolch gymaint i bobl sydd wedi bod mor hael efo arian nhw, neu efo amser nhw, ac yn gweddio amdano ni, ac yn gyrru negeseuon ni annog ni. Da ni'n gwerthfawrogi bob un o'n chi. A dwi jyst eisiau anrhydedd yr ieuenctid hefyd. Nath chi wneud gwaith anhygoel a jyst bod mor barod i wneud y sialens, a mae hynna wedi bod yn really cool i watchad. So, Sian, nath hi wneud 24 munud o exercise 2 waith y diwrnod am 7 diwrnod. Da iawn, Sian. Well done, mae hwnna'n big deal. Sean Gwyn di rhedeg 24 milltir. Oedd o'n mynd i ddweud 24 milltir mewn 24 awr, ond nath o'n neud 24 milltir mewn 12 awr, so fatha tap on your back, Sean, mae hwnna'n really da. Debra, nath hi ganu 24 mewn 7 diwrnod. Lyfus y ma'r sialens ma di tynnu creadigrwydd pobl allan o'n nhw a pethau maen nhw'n mwynhau wneud. Leri di popi 24 peth mewn 7 diwrnod, sydd yn dipyn o sialens yn ei hun. Gwion o Mabon di wneud rhywbeth really cool, rhywbeth really creadigol. Nath Gwion o Mabon fyw tu allan am 24 awr, so wneud bob dim i hynna na sleeping bags, a cysgu tu allan, a bita tu allan, oedd yn edrych yn ffantastig. Da iawn chi, dwi'n impressed, dwi'n methu wneud hynna, dwi'n meddwl. A Rhodri di rhedeg 24 milltir mewn 7 diwrnod, nath o joinio Sean ar un pwynt, so da iawn. Mae Elin Wallace wedi seiclo 24 milltir mewn 7 diwrnod, mae hynna'n gret. Nes i seiclo hefyd, ac I feel your pain, Elin. A Jan wedi gwisgo fyny bob dydd mewn gwisg ffansi gwahanol i godi ymwybyddiaeth a arian ar gyfer pethau gwahanol mae plant yn mynd trwyddo fo o gwmpas y byd. Enghraifft, un diwrnod i wisgo gwisg ysgol a i godi ymwybyddiaeth yn blant o gwmpas y byd sydd ddim yn cael addysg. Dydyn ni yn y wlad yma. Mae glwr i ddamsio 24 awr mewn 7 diwrnod. Oedd hwnna'n impresif. Dwi'n siŵr bod rhai o'n chi wedi gweld fideos ar y sialens yma i gyd. A gobeithio bod chi wedi mwynhau. Felly diolch yn fawr iawn i'r ieuenctid i gyd am gymryd rhan. Dych chi gyd yn anhygoel. A mae really just i llenwi clona ni. A diolch i pawb am gyfrannu. Just gweddiwch fan fydd yr arian yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd da. Fydd yn rhoi dignity i bobl o gwmpas y byd.